Hello, Mising réngam kumríksudung, ngo Srishti Pegu baro logote kumríksudung Srishti Pegu YouTube channel sokki. Appíng Mising réngam lopé Ali Aye Lígangém asin asagém saglíkdung. Odokké silo ngo dekdin ko ika abo nolum appíng kolopé vlog bilama bildungai. Ajjoko busy dula. So, silok longé so ngolu Ali Aye Lígangém kapakam niyom kiyeji, oko oko niyom kiyeji, appíng amaném léngkanna doi, nolu video sém skip mapé kala duteka. Supak finally ngo gípídakbo, gípíla, odokké morong ukum sopé gípídubo, odokké mímbír baru gíkumam sumada, odokké porapong kadung kato. Oi bokum baru. Kurang, tiyariyam kabo. Odokké supak gíkum supak muloi ready bomna dakbo aru. Ngolukké supak yakbo suke agerém gerbomna ngolukké appíng mímbíré ari ari pé dakdagam sumdubo. Odokké ngolu yakbo suke gela oko niyom kokki eji nolum appíng ané video sém skip mapé kala duteka, nolum kolopé ngolu appíng yakbo suke agerém léngkanye. Supak yakbo suke pamna yakbo suke pén taniyam gíríksudubo. Odokké ngolu appíngém léngkanna duye, nolu kala dutoka. Yakbo suke agerém ngolukké supak gerdobo. Eroi! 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 Supak ngolukké finally yamgo suke agerém gertobo. Odokké supak ngolu oinu niyom dém murong ukum dok niyom dém iye. Supak ngolukké murong ukum sanggot niyom idubo. Sanggot. Moi sanggot ola nang ba. Ngoluk murong sé, ngoluk secretary sir to ukum sini obodan imai mulo. Supak ngolukké amni pitgot agerém gerbom dubo, odokké ngolukké Misingé bule silok longé sokké lai amém pitdomna, amni pitgot agerém gerdung, odokké ngolu oko oko niyomém aru iyeji édém sin nolu kala duteka appíngé. আপঙৰে গধূলিতে সদায় তোলে মনত পৰে, তোৰ মৰমৰ ৰাগিয়ে মোক ঐয়া শুব নিদিয়ে, তোৰ মৰমৰ ৰাগিয়ে মোক ঐয়া শুব নিদিয়ে। লিগাঙৰে ঐ দীপন্তি মোৰ বুকুৰে। জংকী আৰু মই জনমে একে গাঁৱৰে। আহু ধানৰ পথাৰতে বনেনি অকলশৰে। চিনাকি তোৰ চকুযুৰি দুচকুতে ভাহে। চিনাকি তোৰ চকুযুৰি দুচকুতে ভাহে। Ngolukké supak appíng niyom inobo, amni pikot aru kai yakbo suke appíng agerém gertobo, supak ngolu dolu sok yame kídar oko taiye. Silok longé sém mane ngolu kapa kapa okai niyom kídém lukitobo. Mising somaj sé, dirgho dirgho, Ligang, Ligang, suna. Ngolukké Phagun maha prothom Budhbar. Ali Aye Lígang